Agsaraaw ti buksit, gagangay nga on the go amakan dagiti prito ken street foods. No agdardaras, processed food wenno dagiti aggapo ti fast food ti pagkamangan. Ngem ita as summer season ken ti kabara ti panyempo, mabalin adagitoy ti mangitunda, ti heat stroke ken dehydration no masubraan. Kuna ti Department of Health abra, liklikan ti adu a panagkaan, ti nagasang, na manteka, na apgad, na samit ken mainom nga daan caffeine. Karaman pa'y aliklikan ti adu a panagkaan ti red meat, wenno karne ti baboy ken baka. Siyempre, no, adu na dagitoy, kat hanga dagatay makaya ti bagi, kan hanga datay masapol ti bagi, ti maited iti bagi, hamel lang nga nasayat. It could lead to hypercholesterolemia, no, ang umato ti cholesterol mo, maukludan na di blood vessel, di pag naan ti dara. So, ag pangato ti blood pressure, hay balin nga hypertensive. And then other cardiovascular diseases, nga mabalin, nga maala, babaen, kadagitoy. Aglalo, no, ada genetic gapuna wano hereditary dagitay daduma nya nga saksakit. Dapat dagitoy processed foods. Nya dagitoy processed foods apo actually hangan na sayat dato no isuti kanayo nga kangkanin because these are chemicals. Abiso da ti well-balanced diet, panagkaan ti prutas, nateng ken panaginom ti 7 to 8 glasses adanum wenno adupay. Dapat ayudaan tayo dajay maalay-ayan iti haan nga panang trigger datoy pudot datoy system tayo tapno hanga kumaro nya hanga kumaro hanga mangted ti problema. Like for example anya badagay dapat akanen dagitay healthy food sa kunguna tayo dagitay prutas. May isang malagip ko nga adu ditoy abra datoy sanja tata, which is very very good. Dagitoy sanja dagitay adu ti water content na adu ti electrolytes na datoy kasi masapol ti bagi tayo ti electrolytes. Ti bagi tayo ket ti masapol dagitay nasasalon at tapno haanga matrigger dadya bagi tayo nga agproduce iti cancer cells. So, dapat dagiti healthy diet la. Iti probinsya, dumano nenti 40 ti heat index, banag a maibilang a prone ti stroke, nang runa dagiti elderly nga daan comorbidities, hypertensive ken diabetic. Banag arumbeng a maprebentaran, babaen kadagiti panagpili kadagiti maiyuneg a makan. So may sa kat apo ti pagkahilaw, ano kung tayo nga maulaw tayo lahat ng apo, mabalin nga no aramidan tayo, bigla lahat nga maulaw tayo. So may kadwa mat apo kadagi agrered ti bagi or kung tayo nga napudot ti bagi tayo. Tapos may isa pay apo kat mabalin nga agkalagnat or gurigor ti maririk na tayo, wano na bara apo, ti maririk na tayo. May sapay nga symptoms tayo, iti, kung na tayo nga heat stroke. So, may sapay apo, mabaling nga agkakabsot tayo, awantigan gana tayo, kasi napudot ti bagpagi tayo. At namadin apo, mabaling nga kontakon tayo, iti emergency hotline tayo, mabaling tayo nga pa nagpa-check upon apo, iti RHU tayo, wano ti hospital tayo. Kanayon met nga siguraduen ti tricycle driver ani Christopher, ngumin inom ti nasurok ngem 8 a baso ti danom iti may sa aldaw. Nang runa, agmalmalem isuna ti kalsada. Mininumak kasi ko ti 8 glasses ti unag ti may sa nga aldaw. Pasaray nasurok pay. Bale, taka adamo di gumagatang kami ti soft drinks wano dito palamig dito abay ti parkingan mi ti so damos sagteten so mapang kami magumatang ti Dios. Tapno makatulong a maipepan ti nabara a panyempo, agusar ti nalawa abado, payong ken kalugong. Liklikan ti panagruar iti oras ti alas 9 iti bigat, aging ga alas 4 ti malem. Mairekomendamet ti panag-ehersisyo, ngemrumbeng nga ikonsidera ti oras, kabaelan, ken kapasidad ti bagi. Aming nga physical activities, ma'am, nga sobra ti masapil nga gargaraw ti bagina, kasi di jay ket mabaling nga agkakos kaya ti ma'am ti ko, it's stroke, ma'am. No, kayat tayo mag-exercise, kitaan tayo di kaya ti bagi tayo. Hantang nga pilitan ti bagi tayo, especially if we are not really that athletic type. So kitaan tayo dadya maya natok kun kaya dadya bagi nga exercise. And usually early morning tapno hanga napudot, yeah. And iti malam na lamlami islabasit, yeah. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.